Be'e khöma, ba wama'ema si sambua fehede, modanedane ba wogoni ya'aga mege moroi ba nahia andre, ba fatua lö mafa'ema ia, ma'owai ita fefu, ya'ahowu. Ya'ahowu. So göi ndra tua föna ba nahia andre, da ta'owai ira. Ya'ahowu dua. Ya'ahowu dua. Nifosumange ira keluarga besar kedua mempelai. Nifosumange ira Bapak Pendeta Resort beserta majelis jemaat. Nifosumange ira sibaya si tenga bö'ö. Nifosumange Bapak Kepala Desa, perangkat desa, unsur BPD, nifosumange ira tokoh-tokoh, tokoh agama, tokoh pemerintahan, tokoh adat, ba töra-töra khöda ira ama, ira ina si no orudu orahu ba nahia andre. Si föföna, tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö, me no itolo irorogö ita irege no tola faondra orudu orahu ita ba zi ma'ökhö andre. Si dua, ya'aga ira tomemi sangat ma'andrö saohagölö ba ma'apresiasi me no mitema'ö ya'aga töra-törada khöra satua masowatö ba he göi moroi khö kepala desa. Dan kemudian, mungkin secara khusus da ma'ucapkö selamat khöra talifusöma si darua si akan mobentuk keluarga baru ba zi ma'ökhö andre. Si öfa, matandrösaigö dania da khö Bapak Kepala Desa, wa ya'aga mege andre pa, ba wa'atoharema ba nahia andre, ba mungkin he na lö mu'erai secara satu persatu, ba fanu'u dödöma ba wa'atoharema ba nahia andre mege mungkin no ganjil-ganjil ndra'aga. Jadi, ba zi ma'ökhö andre, manötöna ndra'aga, töra-töra khöra satua masowatö, dania na ba ginötö wangawuli ndra'aga, ba ena'ö sohahau tödö ba sowowa tödö ndra'aga, ena'ö monono ndra'aga ba lala me na iada'e, Pak Kepala Desa. Dan seterusnya, ya'aga tomemi, mungkin secara pemerintahan, ba matitip sementara ndra'aga ba zi ma'ökhö andre pa sebagai tomemi, börö apalagi ndra'aga andre no ujara fabali-bali, ba matötöna si'ai khöra Bapak Kepala Desa beserta aparat, ba wolindungi ya'aga ba wilayah si so ya'ita ba zi ma'ökhö andre. Afuriata, matandrösaigö da khöda ya'ita tome. Modanedane mege ba huhuo ba wamobörö fatua lö tebua ita ba mbanua ba Kecamatan Gunungsitoli Danoi. Ena'ö da tajago ita, da tamodi'ö ita, ta'amölisi ita, ena'ö böi tasiteso ita misa, fa tola lajangkau ira pemerintah setempat ita ba nahia andre. Ba da tafao ba woikuti acara andre, da tadukung ia, ena'ö fefu lala halöŵö nifalua ba zi ma'ökhö andre, ena'ö tola tefaudu ia ba zomasi dödöda, ba töra-töra ba zomasi Lowalangi. Hulö si manö wehede sadogo-dogo moroi khöma, abö töra ba mafuli ma'owai ita fefu. Ya'ahowu! Ya'ahowu!